Puedo terminar de hacer la comida. 4 veces. ¿Sabe qué, Francis? Ganó. Porque yo no puedo terminar de hacer la comida. Y eso para un gran cocinero es lo más importante. La comida es lo más importante. Francis, dígalo si que quiera. Y yo le voy a avisar al Capitán Topa que no voy a terminar de hacer la comida. Y eso nunca me pasó. Francis. Arnoldo, ¿Qué Arnoldo. quiere? ¿Disfrutar de verme vencido? Espere, no diga que no todavía. No me queda otra opción que decir que no. Es mi obligación avisar al capitán que no va a estar la comida Espere, lista. Arnoldo. Arnoldo, deje de decir que no porque no di por perdido el Francis, desafío. por favor, si yo ya perdí. No, Arnoldo, usted no perdió. Hagamos de cuenta que nunca dijo que no y empecemos de nuevo. ¿Pero qué me está proponiendo, Francis? ¿Seguir jugando? ¿Que usted no quiere ganar? No, sí, yo quiero ganar. Pero no quiero que usted pierda. Ay, pero eso es imposible. No. Francis, tengo que ir para el otro lado. Que no es imposible, Arnoldo. Podemos ganar los dos. Ah, ¿sí? ¿Y cómo? A ver, dígame. Arnoldo, ¿puedo dar por terminadas mis vacaciones? Sí. Arnoldo, ¿usted cree que un gran cocinero y un camarero eficiente pueden arreglar todo el lío que hicieron los rulos y dejar los platos listos? Arnoldo, ¿quiere que lo asista? Sí, Francis. Dale, ¿qué pasó? ¿Qué es eso? Se lo lindo. Y bueno, ya pusimos todo Permiso. suficiente. Aquí están los tacos. ¡Ay, qué rico! Con ensalada para la señorita Melody. Muchas gracias. Un pollo para Arnoldo Rolando. Gracias, Francis, qué rico. Un para el Capitán Topa. Un sándwich. Y acá tenemos... Chiquito mi sándwich. Quesadillas para Doris. ¡Wow! Unas pastas para Rulo Ricardo. Cuidado que está caliente. Ah, sí. Y unas frutas para Lita. Qué bien se ve. Sopa de arvejas para Natalio. ¿Para Natalio? Ay, con lo que me gustan las arvejas. Tendría que haber pedido yo también. Y para usted, Carlos, pollo con pasta. Se agradece. ¿Me alcanza la cuchara? Comencemos. Un aplauso, ¿no? Sí. ¿Y nos pueden explicar a qué se debe ese Tenemos hermoso que retrato? esperar. Tanto como hermoso. Este retrato es para que todos recuerden que en el Junior Express tenemos el mejor equipo de cocina del mundo. Muy bien, eso es un reconocimiento para Francia. Hoy el reconocimiento lo merece Arnoldo. Bienvenidos al concierto en la estación verano. ¿Tienen ganas de cantar y bailar? Verano, se ve que está llegando el verano. Juntos vamos a disfrutarlo. El verano llegó. Todo es posible cuando es verano. Y ahora que está llegando el verano, un descanso vamos a tomarnos. Hace mucho calor. Miren de chulo. Tengo tanto calor, se siente cada vez más fuerte el sol. Quiero tomar helado y a tu lado cantar esta nueva canción. Todo comienza a verse mucho Muy más chulo, verde. chicos. Las vacaciones cerca ya se sienten. Todo está diferente. De repente, claro, yo entendí qué pasó. Como estilo. Verano, se ve que está llegando el verano. Juntos vamos a disfrutarlo. El verano llegó. Todo es posible cuando es verano. Y ahora que está llegando el verano, un descanso vamos a tomarnos. Hace mucho calor. Pero bien. Chicos, tenemos que esperar hasta este Abróchate el cinturón para una nueva aventura con Catboy, Gecko y Ululé. ¿Con qué villanos se enfrentarán esta vez? PJ Masks, héroes en pijamas. Ya viene. Éramos normales en Transilvania, como todo monstruo en el salón. Pero te diré lejos, Memo, vampirina. Vampirina.
serie pero muy... en Disney Junior. Bienvenidos a Hamstasia. Es la increíble casa de los hamsters. Es hora de ir a la cocina. ¡Vamos arriba! Son tan lindos. Explora el fascinante mundo de hamsters. Bueno, chicos, Con estos dos perros traviesos vas a ser parte de las aventuras más divertidas. Este sábado y domingo, a partir de las 3 de la tarde. PJ Masks, héroes en pijamas. Ahora en Disney Junior. Noche usarán para poder salvar. Con sus poderes nos van a ayudar. Soy malo por animar. Ululet supersónica. todo aquí. Vamos a estar... ¡Connor, Greg! Miren mi super asombrosa computadora tablet. Puede hacer todo. ¡Miren esto! Puedo usarla para conducir vehículos de control remoto. ¡Miren! ¡Gracias! ¿Cómo podría vivir sin ella? Es fabulosa. Sí, es cierto. Pero también puedes hacer todas esas cosas sin la tablet. Sí, pero así es más divertido. ¿Para qué seguir un balón si con la tablet puedo jugar? Sí, bueno, prefiero jugar soccer con Greg que con la tablet. ¡Terminemos nuestro juego! ¡Uhú! ¡Sí! ¡Algo pasa en el cuartel! ¡Hay que investigar! Llevaré mi tablet. Sé que puede ayudarnos. ¡Héroes en pijamas con valentía! ¡Durante la noche a salvar el día! Una noche en la ciudad y un valiente grupo de héroes está listo para enfrentar a los peores villanos y evitar que arruinen tus días. Amaya se convierte en ¡Ululet! Greg se convierte en ¡Gecko! ¡Sí! Connor se convierte en ¡Héroes en pijamas! ¿Hola, insectos en pijamas? ¿Romeo? ¿Cómo entraste aquí? Yo soy un gran genio, ¿lo olvidaron? Y con mi nuevo teletransportador puedo ir a donde sea, como aquí, y apoderarme de su cuartel. No puedes usar el cuartel sin el tablero digital, y la alarma lo desactivó. Me preguntaba dónde estaban esos controles. ¡Qué divertido! ¡Es fabuloso aquí! Oye, ese es mi videojuego. Ya no es tuyo, este es mi cuartel ahora. Así que Robot hará lo que él quiera hasta que el amo encuentre el tablero digital. Sí, entonces usaré sus funciones y poderes para conquistar el mundo. ¿Qué te hace creer que no te detendremos? En especial porque tengo esto. Tú y tu tonta tablet no podrán detenerme. En especial porque no estarán aquí. Dejen trabajar al genio. Yo creo que no, Romeo. Digan hasta pronto, héroes en pijamas. ¡Wow! ¿Qué está pasando? Por todas mis plumas. Romeo nos teletransportó fuera del cuartel. Así como él lo hizo para poder entrar. Hay que sacarlo del cuartel antes de que descubra cómo encender el tablero digital. No lo dejaremos. Síganme con mi increíble tablet. Al menos Romeo aún no sabe cómo cerrar las puertas. ¡Vamos!
el gatomóvil. Mientras Romeo trata de apagarla, iremos por el teletransportador. ¡Buen plan! No hay que hacer todo eso. Gracias a mi nueva tablet, podré activar la alarma desde aquí. ¡Ah! ¡Ups! Buen intento, insectos, pero se irán de aquí. ¿Ah? ¡Deja de jugar ese videojuego, robot! ¡A trabajar! Encuentra la puerta que usaron esos insectos para entrar. ¿Ah? ¡Oh! Descuiden. Pienso en nuestro siguiente plan. ¡Ups! Lo siento, chicos. ¡Urulet! No necesitamos la tablet. Catboy lo tiene resuelto. Fue mi error, chicos. No de la tablet. Presioné otro botón. La próxima vez todo va a estar bien. Robot, cuida la puerta. Nadie pasará. ¿Cómo vamos a burlar a ese gran pedazo de chatarra? Lo atacaré y lo atraeré hacia los arbustos. Tendrán tiempo de ponerse detrás de él y hacerlo tropezar. ¿Para qué? Mi tablet puede controlar al robot. Solo debo conectarme a sus sensores de control. ¡No, Lulet! Lo hice. Miren esto. ¿Qué está pasando? ¿Por qué